Wat bréngt mir de Glawen? Dat ass eng Fro, déi vill Leit sech stellen, a mat Recht. Mol fir d'éischt kucke wat de Glawen ass oder wat en net ass. Et ass sécher net un 100 verschidde Saachen ze gleewen, déi ech net beweise kann. U sou Wonnergeschichten, u Geschichten, déi géint d'Wëssenschaft ginn, dat ass net de Glawen. Glawen ass fir d'alleréischt eng Beziung mat enger Persoun, ass eng Beziung mat Gott, ass eng Beziung mat Jesus Christus am Hellege Geescht. Glawen heescht Frëndschaft mat Gott, mat Gott sech op e Wee maachen. Glawen heescht ënnerwee sinn. An op deem Wee, do ginn et och Zweifelen, do ginn et Momenter, wou et däischter ass, wou een net méi gesäit, wou et weidergeet. Glawen heescht wierklech um Wee vu Gott ze sinn. A wat de Glawen engem bréngt, wat bréngt engem Léift? Wat bréngt engem Vertrauen am Liewen? Ech mengen, ech brauch bal net op déi Fro ze äntwerten, dat wësst Dir alleguerte besser wéi ech. Et ass, wann déi Léift engem feelt, wann d'Elteren net méi zesumme sinn, wann d'Léift e bemol verschwënnt a wann ee mierkt, dass déi Leit, op déi ee sech verloosse wollt, op déi ee sech verlooss huet d'ganz Liewe laang, sech geännert hunn an net méi, dass een net méi zesummepasst. Wann een dat Vertrauen, wann een déi Beziung verléiert, wa se fragil ginn ass, da mierkt een, wat se ass. Glawen ass hei dat, wat eis alleguerten dréit, wat all eis Beziungen dréit. Et ass déi Grondbeziung zu Gott, zu Christus, déi eis liewe léisst. A Gott wëllt sécher net, dass d'Mënschen traureg sinn, dass Mënschen onglécklech sinn. Den Herrgott huet eis gär an e wëll, dass d'Mënsche frou sinn. An den Glawen, dee schenkt och eng Freed. Mee et ass eng realistesch Freed. Et ass net eng Freed vun engem Hollywood-Studio gemeet. Et ass eng Freed, déi och a Grenzsituatiounen do ass. Et ass eng Freed, déi och a Misär do ass. Eng Freed, déi och kënn a Krankheet do sinn. Et ass eng Freed, déi zur Hoffnung gëtt, och dee Moment, Wa mer stierwen, well mir vergiessen alleguerten, dass eist mënschlecht Liewen eng Kéier zu engem Enn kënnt. Glawen heescht, jo, an Hoffnung op Gott liewen. Glawen heescht och mat anere Leit deelen. Gleewe kënne mer net eleng, dat maache mer zesummen an der Kierch. Zesumme si mer ënnerwee an zesumme verpflicht dee Glawen eis dann och, een deem aneren ze hëllefen, een deem anere bäizestoen, eis Zäit an och heiansdo eis Sue mat aneren ze deelen.